Dan memang laki-laki seperti itu. Mangkana istilah rèng lakè' nèka mata, orèng binè' mata, dâ' remma. Ta' padâ. Mangkana jhâ' ghetton ka sampèyan. Mon bâdâ orèng binè' raddhin, lakèna ta' patè ghântheng. Arapa? Sè lakè' nya' pèssèna. Apa ongghuwân, Ka'? Pasoghi sampèyan, makè abinè empa'. Bisa. Ghântheng kèng ta' andi'-andi' pa-apa. Aram ta' andi'. Bhender, Bu? Ta' bhender kabbhi, Ka'. Dhâddhi laèn, lakar bur-lebur secara fitrah. Bur-leburna rèng binè' bân bur-lebur rèng lakè' nèka ta' padâ. Mon rèng lakè' nèka bur-leburna rèng binè'. Mon rèng binè' lebur. Dhunnya, ta' patè lebur sampèyan. Nèka, bânnè rèng lakè' bur-leburna nèka. Dhunnya. Mangkana, seorang laki-laki akan mengorbankan hartanya untuk seorang perempuan, sementara perempuan akan mengorbankan suaminya untuk harta. Laki-laki itu akan mengorbankan harta untuk seorang perempuan. Rèng lakè' makè andi' binè, pas selingkuh bân rèng binè' laèn. Ghemmet dhunnyana bâgi kabbhi ka binè' sèttonga sè ngodâ'ân. Bhender. Patadâ' dhunnyana. Mangkana, Pak, ngoca' rè. Ngakan karak, kakan bân kowa, nyang-manyang nangghâ' ka dâdâ, yâ. Mon sè malarat lambâ' bân sè towa, man-nyamanna neng bân sè ngodâ, yâ, kok. Lalu bagaimana selamat itu menurut Al-Quran? Allah Subhanahu wa Ta'ala di juz terakhir nèka adhâbu, "Inna lil muttaqina mafaza." Budiyân ketika manossa èpapolong, èpakompol è tempat sè anyama mahsyar, maka dari semua kelompok yang ada itu hanya satu golongan yang akan selamat. Pasèra? "Lil muttaqina mafaza." Kaontongan bân kabhâjhrâ'ân nèka coma èkollè bân èkaandi' orèng sè tako' dâ' ka Allah. Napa sè èkoca' tako' nèka? Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahih. Sadhâjâ parèntana Allah èkalako, sadhâjâ laranganna nèka èjhâuwin. Nèka nyamana tako' ka Allah. Dhâddhi tako' ka Allah nèka ta' padâ bân tako' ka olar. Orèng mon tako' ka olar nèka buru, sementara tako' ka Allah ka'dinto masemma'. Nèka sè èmaksod at-taqwa, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Budiyân sè bhâkal salamet nèka orèng sè coma tako' ka Allah. Mangkana pas bâdâ carèta, yâ, akhèrat nèka budiyân. Orèng nèka mon bâgiyân sè abinè sèttong nèka ca'èpon maso' naraka kabbhi. Carèta. Ijâ lagi carèta. Mon sè abinè duwâ' maso' sowarghâ. Kangen-kangen duwâ', yâ. Bângkè, jhâ' rèngan ètanya'aghi bi' malaèkat. "Kakè ma' abinè sèttong?" "Jhâ' rèngan ghulâ tako' ka binè sè towa." Wah, sementara orèng sè salamet nèka sè tako' ka Allah, nèka tako' ka binèna. "Kakè abinè bârâmpa?" "Duwâ'." "Ma' duwâ', Bin?" "Jhâ' ghulâ lo' tako' ka binè ghulâ, ghulâ karo tako' ka Allah." Ong sowarghâ, yâ, kok. Mikir-pikir sossa, haram makè ghulâ maso' naraka mon carèta nèka bhender. Apa jhâ' makè ghulâ bâdâ sèttong, Bu. Mangkana kanto nèka ghi' nyarè, yâ. Nyarè kareng-sareng, yâ. Kèyaè acarèta, ghulâ mangkèn kadhibi' ta' andi' binè, kèyaè. Iku la. Kami ta' nyarè, kèyaè. Lha ghi' ta' nemmo sè kennèng ghibâ ka roma, yâ, Bu. Ghi' nyarè sè kennèng ghibâ molè. Bâdâ sè bisa èghibâ molè, Bu? Bârâmpa nomer HP-na bâgiyâ kèyaè? Waduh, bânnya' kèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, orèng-orèng sè bhâkal salamet ka'dinto hanya orang yang mempunyai predikat takwa. Semua di lain takwa itu tidak akan selamat. Di juz 30 dinyatakan, "Inna lil muttaqina mafaza." Sè salamet nèka orèng sè tako' dâ' ka Allah. Nèka juz 30. È juz 1, tandhâna takwa nèka ampon èkabâlâ sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana Allah bercerita? Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih. Hudal lil muttaqin. Ini ro bunte' operator. Dzalikal kitabu la raiba fih. Alif Lam Mim. Allahu a'lamu bi muradih. Allah sè onèng ka maksoddhâ ayat Alif Lam Mim. Adâ' orèng onèng, hadirin. Adâ' orèng. Ada ulama mengiskal. Bânnè iskal. Aslina menjelaskan. Sè iskal nèka orèng-orèng sè bânnè Islam. Cè'èpon Al-Qur'an nèka kètab petunjuk. Qur'an nèka kan petunjuk. Hudan linnas wa bayyinatin. Qur'an nèka petunjuk wa bayyinat, bân kètab sè aberri' penjelasan. Tapi justru adâ' langsung alif lam mim. Artèna, adâ' orèng tao karo Allah sè tao. Cè'èpon Qur'an kètab petunjuk, èssèna mè' pas bâdâ kalimat sè orèng tadâ' tao, kecuali Allah sè tao. Petunjuk napa ma' bâdâ petunjuk orèng ta' tao? Ma' bâdâ petunjuk, sè aberri' petunjuk ta' èngartè orèng. Padâ bân orèng entar ka compo', sèra abântar ka compo', posang, Bu. Sè toman ka compo', Bu, ta' pastè posang. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Ma' posang sampèyan, La?" "Ngoro' Google Map, Kè." Yâ, jhâ' Google Map bhâreng lo' toman ka compo'. Ka compo' nè napa-napa polè orèng, Google Map rè posang ka roma ghulâ. Dâlem sara, Bu. Ghulâ kèng bulân bâdâ bengkona, jhâ' adâ' bengkona ta' molè ka roma, Bu. Molè kon sampèyan. La Qur'an nèka kètab petunjuk, èssèna ma' alif lam mim. Cè'èpon Qur'an nèka petunjuk, masa' èssèna Yasin, Toha, Alif Lam Ra, bâdâ sè maca olar. Kaf, ha, ya, ain, sad. Ya, katanya kitab petunjuk. Mon kitab petunjuk, kodhu aberri' pemahaman ka orèng. Nèka èssèna ta' paham. Bahkan adâ' orèng tao, justru sè tao karo Allah. Ma' saka'dinto. Sareng ulama-ulama ahli ulumul Qur'an èjellassaghi, ka'dinto nunju'aghi i'jazul Qur'an, kahebatna Qur'an neng nèka nunju'aghi kaulâ bân sampèyan papènterrè. Kaulâ bân sampèyan sè ngako apal hadis, sè ngako dhâbuna ulama tokang kabbhi, ternyata tello huruf alif lam mim saos kaulâ bân sampèyan ta' onèng ka ma'nana. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka apes. Sater-pènterra manossa pèlak komputer hebat, HP hebat. Alif lam mim ta' tao. Meskipun banyak nanti yang menafsirkan seperti Toha, oh, Toha nèka nyamana Nabi Muhammad. Yasin nyamana Nabi Muhammad. Mangkana, salatullah, salamullah ala Salatullah, salamullah ala. Ada yang menyatakan Toha Yasin nèka asmana Nabi Muhammad. Bâdâ sè nafsir sanèka. Tapè pagghun neng tafsir. Toha, Allahu a'lamu bi muradih. Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bi muradih. Ma' ta' dipaham. Nèka nunju'aghi kaulâ bân sampèyan apes. Sabâ' hebatta manossa. Ternyata kaulâ bân sampèyan, katello huruf nèka kaulâ bân sampèyan ta' onèng, sè onèng coma Allah Subhanahu. Mangkana manossa nèka ta' bisa sombong, dâ' remma sè sombonga. Jhâ' Al-Qur'an Al-Baqarah diawali alif lam mim, ka artèna alif lam mim nè adâ' rèng onèng, hadirin. Jelas, jelas. Mangkana Qur'an nèka kan i'jaz. Qur'an nèka kan maapes ka rèng laèn. Ma' bisa maapes. Karna Qur'an nèka, hadirin, ngaghungè andi' parkara sè parkara nèka ta' bisa ètèndhâ bi' bâcaan-bâcaan laèn. Sala sèttongnga, alif lam mim saos. Adâ' orèng sè onèng napa artèna nèka. Terros, ponapa polè i'jazul Qur'an? Èbâca èlang-ulang ta' tobuk. Sè laèn èbâca tobuk. Sampèyan mon nemmo berita, apa baca? Telah terjadi kebakaran di rumah sakit. Tiga dokter mati terbakar dan tiga mayat melarikan diri. Ya, umpama contoh. Coba pas baca bi' sampèyan lèma kalè. Ku ta' mokèk sampèyan. Yasin èli-bâli. Salamun qaulam mir rabbir rahim. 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 Sajân èli-bâli rassana sajân saè. Salaèn Qur'an, tadâ' bâcaan sanèka. Jelas? Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bi muradih. Dzalikal kitabu la raiba fih. Itulah Al-Qur'an yang tidak ada keraguan. Sè Qur'an ka'dinto tadâ' kamangmangan polè dâri Allah. Apa-napa sabâb? Bânnya' buktè sè nunju'aghi bahwa Qur'an nèka pastè dâri Allah. Sè partama, Nabi Muhammad itu adalah nabiyil ummi. Nabi Muhammad nèka nabbhi sè bi' Allah èpadhâddhi nabbhi sè ta' bisa maca bân ta' bisa nolès. Hadirin, Nabi Muhammad ta' onèng maos bân ta' onèng nolès, nèka bânnè kakorangan. Nèka justru kalebbiyân, ca'èpon ulama. Karna mon Nabi Muhammad onèng maos bân bisa nolès, maka dimungkinkan Al-Qur'an nèka ghâbâyna Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana Nabi Muhammad sè narèma Qur'an, maca ta' onèng, nolès ta' onèng. Ma' dâgâ tokang 30 juz. Karna Qur'an nèka bânnè dâri Nabi Muhammad, tapè Al-Qur'an ka'dinto dâri ajunan Ghustè. Nèka buktè jhâ' Qur'an nèka tidak ada keraguan. Sè nomer dua, Qur'an 30 juz nèka tidak ada isi yang ta'arud, adâ' sè bertentangan, hadirin. Pagghun bisa dijami'kan meskipun secara zahir nèka ta' padâ. Tidak ada satu kesalahan pun. Sementara kitab-kitab lain selain Al-Qur'an, bânnya' kasala'anna, Ka'. Ta' nyebbhut tako' èokom ghulâ. Qur'an, sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bisa neliti kasala'an Qur'an. Bân Qur'an nèka sampè' mangkèn tadâ' sè bisa ngobâ. Karna lakar Allah jhânjhi, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Allah sè matoron Al-Qur'an, bân Allah sè ajâgâ Al-Qur'an. Dengan cara apa Allah menjaga Al-Qur'an? Kalabân bânnya' orèng sè apal Al-Qur'an. Mangkana sampè' mangkèn tadâ' orèng sè bisa ngobâ Al-Qur'an nèka. Jangankan sampèyan sampè' ngobâ sèttong kalimat, sèttong huruf èbuwâng saos, nèka èbângki. Ta' bisa sampè' mangkèn. Ta' parcajâ? Oddhiyaghi, mon terro èokoma sampèyan. Lah, "Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin." Sè Al-Qur'an ka'dinto dhâddhi petunjuk dâ' ka orèng-orèng sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ada tafsirul ayah bil ayah. Kalau dalam ulumul Qur'an, ayat ka'dinto ètafsèrè kalabân ayat laèn. Allah adhâbu Qur'an nèka petunjuk dâ' ka orèng sè tako' ka Allah. Sèra orèng sè tako'? È budina, pas bi' Allah jellassaghi, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Pasèra orèng sè èkoca' tako' ka Allah? Ngen-kangen nèka. Allah nyebbhuttaghi bâdâ lèma' tandhâ. Mon lèma' nèka sampèyan andi', mon lèma' nèka sampèyan aghâdhuwin, berarti sampèyan ka'dinto tamaso' orèng sè tako' sè èjhâmin neng juz 30, "Inna lil muttaqina mafaza." Kèng mon kaulâ bân ajunan sè lèma' nèka ta' andi', èngatè. Torè kaulâ bân sampèyan pon ghi' bâdâ kasempatan long-molong, karna mon sala sèttong sè lèma' nèka tadâ', èkobâtèrè kaulâ bân ajunan ta' tamaso' orèng sè tako' dâ' ajunanèpon Ghustè. Ponapa sè lèma'? Yang pertama, "Alladzina yu'minuna bil ghaib." Orèng sè parcajâ dâ' ka parkara ghaib. Mon ta' ghaib parcajâ, ta' hebat. Kholil Yasin kalambhiyân potè, paddhâng. Èngghi, mon paddhâng bil hawas kalabân tèngal, nèka nyamana bânnè iman. Iman nèka kodhu bhârâng sè ta' paddhâng. Parcajâ jhâ' è alam kobhur bâdâ Mungkar Nakir? Parcajâ ta' parcajâ? Bilâ sè atemmo sampèyan? Jhâ' lo' toman atemmo, kèng parcajâ. Ma' parcajâ. Mungkar Nakir nèka èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan lo' toman tapangghi bân Mungkar Nakir. Kèng parcajâ jhâ' bâdâ. Orèng sè parcajâ dâ' ka bhârâng sè lo' paddhâng, ka'dinto asmana iman. Nèka sè èkoca' iman, parcajâna atè. Sè èkaparcajâ nèka bhârâng sè ta' paddhâng, hadirin. Dhâddhi Mungkar Nakir. Adâ' orèng onèng sampè' mangkèn nga' napa Mungkar Nakir nèka. Mungkar Nakir nèka èdhâbuwâghi bi' ulama nèka asma kalompo', bânnè nyamana malaèkat sèttong. Dhâddhi Mungkar Nakir nèka padâ bân polisi TNI, kas. Dhâddhi bânnè coma duwâ'. Mangkana maghi orèng ngoncè' nèka pas saarè matè kapètto, sampèyan jhâ' kobâtèr, èpaghubân lessona malaèkat ngallè-ngallè, enjâ' lo' lèngan. Andi' Mungkar Nakir tong-ngèdhâng, yu. Lha padâ bân Rokib Atid. Rokib Atid nèka bâdâ, ghulâ andi', sampèyan andi'. Dhâddhi nyama kalompo'. Bânnè malaèkat nèng duwâ' nèka bâdâ bi' polisi. Polisi nèka bânnya', hadirin. Èngghi. Polisi nèka bânnya'. Bâdâ polisi tèdung, bâdâ. Bânnè, maksodda nyama polisi nèka nama kelompok. Kaulâ toman pidato è Lapas Bangkalan. Sè ngonjhâng nèka polisi. Bi' kaulâ saporana ka polisi, jhâ' dengan bânnya' jhâ' kaulâ. Dan mohon maaf, Bapak Polisi, kebetulan saya dari kecil itu kurang suka sama polisi. Saporana bhâi, kaulâ molaè kènè' lo' senneng ka polisi. Kaulâ sè senneng ka polwan. La mereddheng polisina para' napok ka kaulâ. Ya, mon kaulâ lebur ka polisi, berarti kaulâ kan andi' kelainan berarti. Bâjâ kaulâ normal, mon ka polisi ta' endâ', kèng mon polwan pola bâdâ, mah, iyâ. Ètangkep kaulâ ghellem kor ghibâ ka kamar. Pola mènta tangkep iyâ, ghi, sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, malaèkat Mungkar Nakir nèka bâdâ budhân è alam kobhur, hadirin. È alam kobhur nèka dâ' remma, nèka ulama bhidhâ pendapat sampè' mangkèn. Bâdâ sè adhâbu è alam kobhurân. Bâdâ sè adhâbu bânnè è alam kobhurân, tapè è alam kobhur atau alam barzakh. Dhâddhi, kobhurân bân alam kobhur nèka ta' padâ. Mungkar Nakir itu ada di mana? Bâdâ sè adhâbuwâghi è alam barzakh. Dhâddhi, bânnè è alam kobhur. Mungkar Nakir nèka mon bânnè è alam kobhur, ghâmpang. Ma'lè ta' èparèksanè, jhâ' tobu, ma'lè. Mon malaèkat Mungkar Nakir nèka è alam kobhur, dâ' remma orèng sè matè takellem. Wah, dâ' remma orèng sè matè taobhâr. Mangkana, bâdâ sè adhâbu, Mungkar Nakir ka'dinto è alam barzakh. È ka'dimma alam barzakh? Lha, nèka maghi kaulâ ta' tao kèya, Bu. Iyâ, jhâ' lo' toman dâpa'. Kèng mandhâr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Makè sè hadir nèka mandhâr ghi' samporna odi', ta' ènggi? Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan mon ta' dâgghâ amalla samporna mandhâr ghi' ta' sèdhâ. Mon ta' kalabân asango iman Islam mandhâr ta' sèdhâ. Bân samoghâ kaulâ bân ajunan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân adhingghâl na' poto-na' poto ampon kowat. Kowat imanna, kowat aghâmana, kowat èlmona, kowat ekonomina. Mangkana ca'èpon Allah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Takutlah kalian ketika meninggalkan anak-anak kalian dalam keadaan lemah, baik lemah keimanan, baik lemah keilmuan, baik lemah ketakwaan, atau lemah masalah ekonomi. Mangkana kaulâ bân ajunan sèyapaghi bâgi mangkèn. Karna penerus perjuangan ka'dinto na' poto kaulâ bân ajunan, ajhârin aghâma, sabâ' ka pondhuk pesantren, sabâ' ka kèyaè. Masalah èpangajhi pagghun ta' bhâghus, pasra'aghi ka Allah. Allahumma inni qad ballaghtu. Kaulâ ampon madâpa', Pangèran, kèng teppa' ka sè ta' dâpor. Ènggi bâdâ remma, ajhâ' kaulâ bân sampèyan ta' ro'-noro'. Sè pentèng la pabhâghus, Bu. Ènggi napa ènggi? Sè pentèng kaulâ bân sampèyan la usaha. Masalah usaha ana' pagghun ta' saè, Bu, bânnè urusanna kaulâ bân sampèyan. Napa-napa polè karo kèng orèng moncè', jhâ' Nabbhi Nuh andi' ana', ana' kafir ta' bisa èpabeccè' bi' Nabbhi Nuh. Nabbhi Muhammad nèka andi' majhâdhi', majhâdhi' ta' bisa èpasalamet sareng Nabbhi Muhammad. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan. Dhâddhi, Allah sè kasokan aparèng hidayah dâ' ka orèng sè èkasokanè Allah. Yahdi man yasha, bhâkal aparèng petunjuk dâ' ka orèng sè èkasokanè Allah. Mangkana kaulâ bân ajunan ngatèla orèng ta' bhâghus. Kaulâ bân ajunan ca'èpon ulama, èpakon ingkar ka lakona, tapè èpakon nèser ka orèngnga. Dhâddhi kaulâ bân ajunan ta' ollè mon ka orèng nèka pas bâji'. Apa-napa? Karna manossa nèka salamet ta' salamet sacara hakiko ka'dinto èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga ketika kaulâ bân ajunan bâji' ka orèngnga, polana andi' lako sè ta' saè, maka secara ta' langsung kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon ta' kasokan dâ' ka takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ro'-noro' kaulâ bân sampèyan nèka kasokanna Allah kabbhi. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ sè èberri' renjhâng, bâdâ sè èberri' pandhâ', bâdâ sè èberri' lempo, bâdâ sè èberri' koros, bâdâ sè èberri' konèng, bâdâ sè èberri' celleng, bâdâ sè èberri' kèpa'. Kabbhi nèka kasokanna Allah. Bhender. Mon dhâ-bâdhâ kèng ollè messen, kaulâ, abu, messen Sahrul Khan lambâ' rongan. Nah, bâtang, tapè kan manossa nè ta' ro'-noro'. Bâdâ sè dhâddhi orèng moncè', ghu toman mènta sampèyan è kanto nèka. Mè' kalowar è kanto, kasokanna Allah. Bhender. Kaulâ ta' toman mènta dhâddhi rèng Bhângkalan. Jhâ' dhâ-bâdhâ mènta kaulâ dhâddhi rèng Yaman, bâ, mè' jhâ' dheng-ghedheng. Mè' dhâddhi rèng Bangladesh kaulâ. Bangkalan desa. Kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabbhi nèka dhâri Allah, bân takdir Allah pastè bhâghus dâ' kaulâ ajunan. Pon, iman. Dengan apa semua yang gaib kaulâ bân ajunan parcajâ. Ka sowarghâ parcajâ, ka naraka parcajâ. Toman onèng, ta' toman onèng, hadirin. Kèng budiyân kaulâ bân ajunan, sè salamet bhâkal maso' ka sowarghâ, sè ta' salamet bhâkal maso' naraka. Lalu di surga itu diiming-imingi. Napa sowarghâ? Sowarghâ nèka kebbhun, hadirin. Mangkana, "Jannatun tajri min tahtihal anhar." Surga itu yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Sungainya bermacam-macam. ada sungai madu, ada sungai susu, ada sungai coklat, ada air tawar. Dhâddhi songay nèka cem-macem, kèng coma è bâbâ bânnè cellot. Bâto marmer, makè coklat mon pas cellot, sapa sè ngènom? Aghili songay-songay. Mangkana ca'èpon lagu lambâ', "Sungai madu dan susu." Wis burung. Ela kopa' terrossaghi kok la. Dhâddhi songayya cem-macem, hadirin. Songayya cem-macem. Bâdâ songay aèng tabâr, bâdâ songay susu, susu malolo nèka, bâdâ songay coklat, coklat malolo, bâdâ songay maddhu, maddhu malolo sè aghili. Surga. Lalu ada perhiasan. Makanya, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a, wa libasuhum fiha harir." Surga itu nanti, setiap sampeyan yang masuk surga, ibu-ibu, nanti akan diberi gelang. Gelang kaki, gelang tanang, sampèyan èparèngè kalong, wa lu'lu'a, dan mutiara-mutiara. Wa libasuhum fiha harir. Dan di situ nanti pakaian-pakaiannya dari sutra asli. Èberri' emmas, èberri' kalong, èberri' ghellâng, èberri' antèng, kalambhina sutra. Nèka kèra-kèra untuk rèng lakè' napa rèng binè'? Rèng binè'. Pas neng ayat laèn, "Hurum maqsuratum fil khiyam." Bâdâ bidadari-bidadari sè potè tèra'. Fil khiyam, èsabâ' è tempat-tempat è sowarghâ nèka. Untuk rèng binè' napa untuk rèng lakè'? Pas atanya sè binè', "Bidadarana kemma, yâ?" Mon rèng lakè' èberri' bidadari kan parlo bidadara. Hadirin, neng ayat nèka ta' ajellassaghi bidadara, sè bâdâ coma bidadari untuk rèng lakè'. La orèng binè' ta' ollè lakè budiyân. Bânnè saka'dinto. Manossa ka'dinto èparèngè ombâlân sasowai bur-leburna. Ternyata, ca'èpon sebagian ulama, kenapa kok tidak ada pembahasan bidadara? Kok yang ada itu cuma bidadari? Dan kenapa tadi kok ada, napa? "Yuhallawna fiha min asawira," gelang-gelang kaki, "min dhahabin wa lu'lu'a," dari emas dan permata. Ma' ta' padâ nèka. Ayat itu ditujukan kepada dua orang yang berbeda. Mon rèng binè', kor maso' sowarghâ sampèyan budiyân èghellângè emmas, terros èberri'i mutiara, kalambhina sotra. Mon rèng lakè', mon maso' sowarghâ, sampèyan bhâkal èberri'i bidadari. Ma' ta' padâ. Secara fitrah, rèng lakè' bân rèng binè' nèka bur-leburna ta' padâ. Rèng lakè', bur-leburna rèng binè'. Rèng binè', bur-leburna bânnè rèng lakè', sampèyan bur-leburna dhunnya, emmas, pèssè, angghuyan. Ongghuwân, Bu. Iyâ bâdâ, likulli syai'in mustasnayat, bâdâ pangecualian. Iyâ bâdâ rèng binè' sè lebur ka rèng lakè', iyâ bâdâ cè' lebur. Tapè secara fitrah enten. Rèng binè' nèka makè nakal adâ' remma, mon marè alakè, bârâs. Mon tang kalompo' nèka. Lo' patè nakal, andi' binè. Wah, ngatèla' rèng binè' raddhin. Lorghâ sarong, Bu. Iyâ. Ongghuwân. Mangkana mon lakèna sampèyan ngatèla' rèng binè' raddhin, pas atolè, jhâ' ghighiri, normal lakèna sampèyan. Enten ongghuwân. Mangkana sowarghâ nèka rèng binè', mon maso' sowarghâ, enten bânnè èpadâbâri bidadari. Rèng lakè', rèng binè' ta' patè lebur ka rèng lakè'. Bur-leburna rèng binè' nèka dhunnya, Ka'. Emmas, ghellâng, pèssè, kalambhi. Rèng lakè', bur-leburna paraban. Ghi mon ka dhunnya, enten ta' patè lebur rèng lakè'. Mon bâdâ rèng lakè' lebur ka dhunnya, nèka berarti lo' patè normal. Ghi, secara fitrah nèka lho. Rèng lakè' ana mè' alako. Mè' ta' alako, mon nyeng-nyeng bi'. Asli rèng lakè' nèka enten andi', iyâ, ta' andi', iyâ. Bâ' tennang. Kèng ngoruwor. Mara, Ka', engko' bân kakè akabin ollè 5 taon, tèngghu rapè jhâ' ollè 3 bulân, tèngghu kalong haram enga' rantaiya ketthang. Engko' bân kakè 5 taon ghellâng karo ghellâng karet, kerrèna, Ka', kan bânnè kakè engko'. Lerres ka'dinto kèyaè, ko'. Èngghi, Ka'. 5 taon, Ka', ana' andi' Pa' Lenca kapan polè ghellâng, jhâ' kotang sèttong ta' èobhi sakalè, ko' bilâng, jhâ'. Jhâ' dengan kotang potè, ghir-pèngghir tèghâ jhelleng kabbhi. Pegghâ ghi' sambung bân panèdhi. Karena apa, kok? Mot-lomotan. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi secara fitrah, secara fitrah mon nèka tenang-tenang. Maka neng lakè' nèka sè alako pan andi' binè. Mon ta' andi' binè, nang-tennang, Bu, biyasa. Sè pentèng andi' sè èkarowa. Ngakan, ta' kèra ruwet rè pagghun ngakan. Carana ngampong. Bhunten, lakar secara fitrah sanèka. Rèng lakè' nèka ghur-lebburna rèng binè. Bânnè karo sè ngodâ mangkè sè towa. Padâ. Dalilla. Kama qala Ida Laila fi awarihi. Akadhi dhâbuna Ida Laila è dhâlem awarana lambâ'. Pernah suatu hari kutemukan kakek dan nenek bertengkar di jalan. Karena si nenek hatinya kesal melihat kakek yang mata keranjang. Walau berjalan dengan istrinya, dia masih sempat bermain mata. Dasar lelaki tua keladi, makin tua. Dan memang laki-laki seperti itu. Mangkana istilah rèng lakè' nèka mata, orèng binè' mata, dâ' remma. Ta' padâ. Mangkana jhâ' ghetton, Ka', sampèyan. Mon bâdâ orèng binè' raddhin, lakèna ta' patè ghântheng. Arapa? Sè lakè' nya' pèssèna. Apa ongghuwân, Ka'? Pas oke sampèyan. Makè abinè empa'. Bisa. Ghântheng kèng ta' andi'-andi' pa-apa. Aram tandhâ. Bhender, Bu? Ta' bhender kabbhi, rè, Ka'. Dhâddhi laèn, lakar ghur-lebur secara fitrah. Ghur-leburna rèng binè' bân ghur-leburna rèng lakè' nèka ta' padâ. Mon rèng lakè' nèka ghur-leburna rèng binè'. Mon rèng binè' lebur. Dhunnya, ta' patè lebur sampèyan. Nèka, bânnè rèng lakè' ghur-leburna nèka. Dhunnya. Mangkana, seorang laki-laki akan mengorbankan hartanya untuk seorang perempuan, sementara perempuan akan mengorbankan suaminya untuk harta. Laki-laki itu akan mengorbankan harta untuk seorang perempuan. Rèng lakè' makè andi' binè, pas selingkuh bân rèng binè' laèn. Ghemmet dhunnyana èbâghi kabbhi ka binè' sèttonga sè ngodâ'ân. Bhender? Èpatadâ' dhunnyana. Mangkana, Pak, ngoca', rè. Ngakan karak, kakan bân kowa, nyang-manyang nangghâ' ka dâdâ, yâ. Mon sè malarat lambâ' bân sè towa, man-nyamana neng bân sè ngodâ, yâ, kok. Ghu pas yâ, Mbak, molè nang kok lagi. Macem bânnya' kejadian dinna'. Sapora ghulâ akan dâ' hokom, dâ' ghulâ adâ' onèng ka sampèyan. Dhâddhi ta' langkong, tako' sè bâdâ pa' ghulâ nèka pas sampèyan bâdâ tersinggung, sapora. Lakar sengaja èsinggung bi' ghulâ ènggi. Bhunten, bhunten, bânnè niyat nyinggung bânnè, Ka'. Bânnè. Nèka nabrak, yâ, mon nyinggung dhi'-dhiddhi' rowa. Sara'an dhâri nyinggung, yâ. Yâ, biyasa jhâ' ghulâ tokang pècet, Ka'. Kan penceramah tokang pècet. Yâ, jhâ' nyamanè pècet, yâ, ta' nyaman, sakè' kèng monè jâ-kajâ, insyaallah bârâs rowa nèka. Dhâddhi nyaman ta' nyaman. Lakar bânnè kodhu nyaman, yâ, pècet, nè. Sakè' kèng monè jâ-kajâ, insyaallah bârâs. Allahumma sholli ala Muhammad. Apana mè' lan mosè èpècè' aku sè. Yâ, kènè' kana' memori nè, kè padâ bina. Kothèk sè ngallè kèto kothèk, mon. Ta' la toron, bocah po èlang kèya, kè sacara malèki. Toman ghulâ pidato, nèko ollèna pas cèthèk èlang, kèrèkèn lè' èraddhâ. Pècet, pècet, pècet. Pala sèpa' jiyâ, jâ, na. Kecuali mon ghulâ manjheng, toro'aghi, ju. Wah. Seorang laki-laki akan mengorbankan hartanya untuk seorang perempuan, seorang perempuan akan mengorbankan suaminya untuk harta. Coba, sampèyan, mon lebur ka orèng binè' laèn, dhunnyana èbâghi kabbhi ta' kèra ghâressa. Makè mènta apa sè binè' sè èkaleburi pagghun èbâghi. Sementara rèya, dinah makè lakèna ta' molè dâri Malaysia, sè penting kèrèman aja. Dinah, makè lakèna èkapolong mon ta' andi' apa-apa. Dinah makè lakèna tadâ', kor pèssè bânnya'. Bhender? Allah. Jhâ' pè-apè ngoca' ta' tao arapa, yu. Sanèka. Mangkana ètorot, sè lakè' makè dâgâ' asèkot apa, ètorot makè ngalako binè, sè penting. Apa anu bânnè? Mon nèka bhunten, hadirin. Ka dhunnya nèka ta' kèra èman. Kor kèng èkalebur rèng binè', mènta napa bhâi bâghi mon bi' rèng lakè'. Karena memang dimensi cara pandangnya agak sama. Berbeda. Jelas, jelas. Mangkana ketika maso' sowarghâ, ta' padâ sowarghâ nèka. Mangkana jhâ' atanya, "Emma bidaddarina?" Lakar bânnè bidadari, sampèyan nèka bur-leburna bulân dhunnya, mangkana, "Yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir." Binè', lakè', "Hurun maqsuratun fil khiyam." Disiapkan bidadari-bidadari. Bahkan ca'èpon Imam As-Sawi, rèng lakè' sèttong bisa abinè 1000 bidadari budiyâ. Mbah ngoca', "Oh, la, la. Oh, la, la. Mon sampè' 1000, yâ apa sè masa ngasè lebbâr, Cong?" Cècè. Oh, kong padâ maso' sowarghâ jhâ' sè lebbârân, Pak. Asarongan bâriyâ lè ghâmpang bingkes sè ghulâ-ghulâ. Mon dhunnya ta' patè penting. Ta' osa sowarghâ, jhâ' makè è dhunnya lo' patè penting. Èngghi, kan? Kan iyâ sè penting ètto. Cara pandang dimensinya tidak sama. Terro maso' sowarghâ kabbhi. Terro maso' sowarghâ, Bu? Terro dhuli matè. Koca'na terro maso' sowarghâ. Maksodda budiyân mon matè mandhâr maso', kèng mandhâr ghi' lanjhângnga omor.